السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. يقول المولى عز وجل: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحدكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Sidi aytma, أحد الشباب، وهذا الموضوع aytma ما كنت لأتطرق إليه لولا هذا الشاب. وإن كان tamsalt-ayi wacu ara d-ḍekreɣ ass-ayi بموضوع عام, xilla n ccabab i d-iseqsayen zi-s, wa xilla n ccabab i iǧehlen timsalin am tiyaki-yi, بسبب ماذا؟ بسبب ما عرف عنه جهلا بالحياء. Asetḥi i nsetḥi ليس في موضعه، لأنه illa lḥaya anda ara ad yili ad isetḥi lɛebd deg lmawḍiɛ-ines, illa ما يسمى بالخجل، aw ma yella بالأحرى ad d-nini d leḥya, walakin mačči d leḥya anda i d-iwi ad isetḥi yiwen deg umkan-is. ولهذا الإمام البخاري رحمه الله بوب في كتابه في صحيح البخاري باب لا يتعلم مستح ومستكبر. قال الإمام مجاهد: لا يتعلم مستحي ومستكبر. Sin leṣnaf-ayi, jamais ad ḥefḍen, jamais ad ɛelmen ddin-nsen deg leḥyat-nsen. ولهذا nniɣ-d aytma, ccab-ayi iwsa-yi-d, yenna-yi-d: a ccix, ɛyiɣ, ɛyiɣ. Iban akka deg wudem-is akka, ṣṣeḥ iɛya. أصابه نوع من القنوط. Nniɣ-as: a gma, anɛam a lxir, d acu i yellan? Yenna-k: a ccix, wellah ar ssawḍeɣ mi qrib ǧǧiɣ taẓallit. Bɣiɣ ad k-sseqsiɣ, walakin setḥaɣ, u nekki qqimeɣ akka mudda. Ilḥeq-d lweqt, ɛyiɣ. A yemma, acu yellan a lxir? Yenna-k: ddewwiceɣ taqriban yawmiyan, des fois ass ɣef ass. Yenna-k: nɛettabeɣ. Yenna-yi-d kan akka faqeɣ, li'annu xilla n temsalin i d-yettasen deg temsalin am tiyaki-yi. Ɛelmeɣ d acu yebɣa ad yi-d-yini. Ǧǧiɣ-t kan ad ikemmel. Nniɣ-as: i wacu a yemma i teddewwiceḍ? D acu i yellan? Yenna-k: cak mi ara d-kecmeɣ ɣer bit lma, ttafeɣ zdeffir waman n tasa aman. D aman, inwa-yas d lmani. D aman anda i d-iwwi inwi ad idewwec. Nniɣ-as: wah a yemma, yeɛni acu k-iǧǧan am ittura? Acu k-iǧǧan am ittura? Yenna-k: Lɛerbi, ad k-sseqsiɣ d acu setḥaɣ. Akken i qqaren-d aytma, akken i d-qqaren عامة الناس, qqaren-d: لا حياء في الدين. وإن كان يقال هذا بمفهوم، بمصطلح لا حياء في من أراد أن يتعلم في الدين، يعني لا حياء في العلم. Win yebɣan ad issen ddin-is, i d-iwi ara ad isetḥi. Deg lmawaḍiɛ am wayi, i d-iwi ara lɛebd ad isetḥi. ولهذا أمنا عائشة رضي الله عنها, d acu teqqar-d aytma? Teqqar-d: نعم النساء نساء الأنصار، لم يمنعهن الحياء أن يتفقهن في الدين. Nek niɛma n lxalat, n lxalat n Lanṣar. Ur tent-iǧǧi leḥya-nsen, مع أنهن من هن؟ D lxalat n ṣṣaḥaba, d lxalat n Lanṣar. ومع ذلك tenna-yak Ɛica رضي الله عنها: niɛma n lxalat, niɛma n lxalat, xalat Lanṣar. Ur tent-iǧǧi ara leḥya-nsent i wakken ad ttfeqqhent deg ddin-nsent. مع أنه llant kra n lmasail yellan فيه نوع من الحياء, gar urgaz d tmeṭṭut, walakin akken cni ur tent-iǧǧi ara, ur tent-ismiḥ ara i wakken ur ttissint ara ddin-nsent. Fa wayi iseqsa-yi-d, nniɣ-as: a yemma, winna mačči d lmani, winna qqaren-as lmadyi. Illa lmani i d-ittasen قبل الشهوة, ittas-d بتدفق، وله لون سائل أبيض، له رائحة. Illa lmadyi i d-ittasen عند الشهوة أو بعد البول. Mi ara ad iruḥ yiwen, أكرمكم الله, ad iruḥ ad iṭegger aman n tasa, mi ara ad iṭegger aman n tasa, ittabaɛ-d deffir-s yiwen waman لزج، ماء سائل لزج, winna qqaren-as lmadyi. Cak mi ara d-yaf winna idewwic. Inna-yak nɛettabeɣ. Neɣ twalaḍ a yemma, lukan tusiḍ-d testeqsaḍ meqbel, winna mačči d lmani, winna حكمه كحكم البول. Way bac kan sfayden aytmaten-nneɣ. Winna lḥukm-ines am waman n tasa. Ali bin Abi Talib رضي الله عنه كان رجلا مذاء. Iqqar-d Ali bin Abi Talib رضي الله عنه: كنت رجلا مذاء. Yeɛni d lɛebd yellan teḍru-yas lḥala-yi, خاصة عند الشهوة. قال: فأردت أن أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستحييت لمكانة ابنته مني. Ibɣa ad iseqsi Nnbi, walakin isetḥa. Iwacu? D aṭeggal-is, صلى الله عليه وسلم. Ibɣa iruḥ ad iseqsi Nnbi, li'annu d yelli-s i yellan ɣur-s. ومع ذلك ur t-imniɛ ara i wakken ad iseqsi. قال: فطلبت من المقداد رضي الله عنه. Iṭleb deg uṣeḥbi-yi ad irḍu fell-as, ad iruḥ ad s-d-iseqsi Nnbi. Wagi d lḥukm yebɣa ad nefk. فطلبت المقداد أن يسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله، فقال: فليغسل ذكره وليتوضأ. Ur idewwic ara. فليغسل ذكره وليتوضأ، فحكمه حكم البول. Ad istenǧi, u ad ittweḍḍa. Ccahid umeslay, aytma, acu bɣiɣ ad d-iniɣ? N lemwaḍiɛ am tiyaka-yi, الحياء صح، هو من الدين. Leḥya, ay aytma, هو شعبة من شعب الإيمان. شعبة من شعب الإيمان، هو من الدين. والنبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا أو أخا يعظ أخاه في الحياء فقال: دعه، فإن الحياء من الدين. Leḥya i k-d-ittawin, ay aytma, lxuluq lɛali, tterbiya n lɛali, ad tqadreḍ ameqqran, tqadreḍ win i k-iɛeddan deg lɛilm, ad k-isbeɛd deg yir iberdan, tettaggadeḍ Rebbi, tettsetḥiḍ deg Rebbi. Leḥya ara k-d-yawin lfaḍila, wayi حياء محمود. حياء محمود، حياء مطلوب, d wayi i d lmefruḍ. Ama lḥaya lmedmum, d win ara ad yilin ur k-ittaǧǧan ara ad tissineḍ ddin-inek. F lmewḍuɛ, ay aytma, ayen i walaɣ, aytma, ayen i ɣ-d-ittasen n temsalin i ǧehhen lɛibad wa ɛettben iman-nsen, بل وأكثر من ذلك, akken ara d-ḍekreɣ, لأن بعضهم ttruḥun ar lebɛid mliḥ. Wa d-fkeɣ kra n amtila, annu ssebba i win awakken ctni deg leḥya ilan ليس في موضعه. Mačči deg umkan-is. ولهذا أحد الشباب كذلك iseqsa-yi-d, fa xtareɣ-d ass-a d lǧemɛa bac ad sfayden lɛibad. Annu ur kem-yettaǧǧa ara ayetma leḥya ad teqqimem ur testeqsayem ara deg ddin-nwen, ɣas lukan ad ilint timsalin yellan d ṣṣeḥ فيه نوع من الحياء، خاصة deg lǧanib n nnisa, خاصة deg lǧanib n lxalat. Walakin lḥemdulillah ayetma, akken i tura lweqt-nneɣ d lweqt yellan yettṭewwer. Llant akken i s-qqaren idaɛat. Idaɛat yellan تبث فيه الفتاوى. Ad teddem tilifun, testeqsi. Bla ma truḥ ta imam masjid, bla ma truḥ ad testeqsiḍ ḥedd, liannu yella le contact-nni kan, yella نوع من الحياء. Bla ma yella truḥeḍ. Llant قنوات تلفزيونية تبث فيها الفتاوى, ad trefdeḍ tilifun, ad tlaɛiḍ, ad testeqsiḍ. Walakin hedreḍ, tcuf zik amek, ومع ذلك tenna-d Ɛica رضي الله، نعم النساء نساء الأنصار لم يمنعهن حياؤهن أن يتفقهن في الدين، لأنه d Ṛebbi i d-yenna: إن الله لا يستحيي من الحق. Ummu Sulaym رضي الله عنها, tayi wacu ara ad ǧawbeɣ i ccab-ayi daɣen i d-yusan daɣen, وهو أن أم سليم رضي الله عنها tusa-d ɣur Nnbi, tebɣa ad t-id-testeqsi. Tebɣa ad t-id-testeqsi yiwen useqsi yellan, yella-d leḥya gar urgaz d tmeṭṭut. ومع ذلك ur teǧǧi ara leḥya-ines, annu ur tettissin ara ddin-is. Ad teqqim kan akken balak txeddem leḥram ur teɛlim ara. Ad teqqim akken balak taẓallit-is ur tettwaqbal ara, ur teɛlim ara. Balak lwuḍu-ines ur iṣeḥḥ ara, ur teɛlim ara. Ṣṣaḥaba, ṣṣaḥabiyat llan steqsayen ayetma. Tusa-d Ummu Sulaym رضي الله عنها, walakin بأدب. Leḥya ad yili, ladab ad yili, iḥtiram ad yili. Uqbel ad t-id-testeqsi, tɛella-as-d muqaddima. Tcuf amek i s-tenna: يا رسول الله. Lḥadit atan في صحيح البخاري. يا رسول الله، إن الله لا يستحيي من الحق. Tusa-d ɣur-s, tebɣa ad s-tini: يا رسول الله، Ṛebbi ur ittsetḥi ara deg lḥeqq. Iwacu nekki ara tsetḥiɣ? يا رسول الله، إن الله لا يستحيي من الحق، فهل على المرأة من غسل إذا هي احتلمت؟ Tenna-yas: ma yella tmeṭṭut, من غسل, ma yella teẓra deg lemnam kra. Teẓra deg lemnam kra. Ayen i ixeddem urgaz d tmeṭṭut. Yenna-yas Nnabi عليه الصلاة والسلام بكل أدب واحترام: نعم، إذا رأت الماء. نعم، بعد الأذان إن شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Idan tameṭṭut-ayi tusa-d testeqsa Nnabi عليه الصلاة والسلام, d aseqsi i d-nniɣ ayetma, illa-d leḥya gar urgaz d tmeṭṭut. ومع ذلك ur teǧǧi ara leḥya-ines wakken ur tettfeqqih ara deg ddin-ines. فقالت له: هل على المرأة من غسل إذا هي احتلمت؟ قال: نعم، بشرط إذا رأت الماء. بمعنى أنه argaz neɣ tameṭṭut, ma yella iwala kra deg lemnam, ma yella iwala kra deg lemnam, ayen i d-ittilin gar urgaz d tmeṭṭut, ikker-d askuya n ṣṣbeḥ, hal ad iɣtasel neɣ xaṭi? Ma yella iwala, iẓra أثر الماء, athar n waman-nni, دليل على أنه احتلم فيجب عليه الغسل. Ama ma yella ur iwala ara aman, ur iẓra ara athar, ulac la trace n wakk annect-nni, ur ittaɣtasal ara. لا يجب عليه الغسل. ولهذا ayetma, timsalin am tiyaki, linsan ilaq ad itfeqqeh deg ddin. Amek ad itfeqqeh deg ddin? Ilaq ad iseqsi. من بين التفقه في الدين السؤال، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. من بين التفقه في الدين التعلم، insan ad iqra. من بين التفقه في الدين حضور مجالس العلم، حضور الدروس. ولهذا Mujahid acu d-inna? لا يتعلم مستحي ومستكبر. Ḥetta mustakbir deg lḥayat-is ad iqra, lḥayat-is ad issen. من بينهم كذلك ay aytma, أنه أحد الشباب yusa-yi-d, yenna-k a ccix, nekk cak mi ara ad ttuciɣ tameṭṭut-iw ad ttweḍḍaɣ. Awa ad issuden tameṭṭut-is ad ittweḍḍa. Nniɣ-as: "I wacu a yemma?" Yenna-k: "D Ṛebbi i d-innan: أو لامستم النساء." Nniɣ-as: "A yemma, lmefhum-ik i tfehmeḍ akka مفهوم خاطئ." Iwacu lɛebd ay aytma ilaq ad iseqsi? Iwacu ur testeqsaḍ ara? Wellah setḥaɣ. Setḥaɣ mi d ayen irra-yi lḥal. Cak mi ara ttuciɣ tameṭṭut-iw ad ruḥeɣ ad ttweḍḍaɣ. Nniɣ-as: "Winna mačči d lmefhum-inek." Nniɣ-as: "Winna mačči d lmefhum n ddin." Nniɣ-as: "Winna d lmefhum-inek." A lukan tkemmleḍ awal n Ṛebbi, lukan yenna-yak-d: "ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج." Yenna-yak Ṛebbi: "Ur bɣiɣ ad ḍeyqeɣ fell-awen." وإنما Ṛebbi ibɣa ad ɣ-issizdig. Walakin lukan testeqsaḍ, ad tɛelmeḍ acu meɛna لامستم. Yenna-d Ṛebbi: "لامستم وليس لمستم." Illa lferq بين لامس أو لمس. لمس هو من اللمس. Lɛebd yellan ma yella ittuci aḥad lmaḥarim-ines, ur yettweḍḍay ara, ur yettɛawid ara lwuḍu, ur ineqqeḍ ara lwuḍu-ines. Tuciḍ tameṭṭut-ik, tuciḍ yemma-k, tuciḍ weltma-k, xalti-k, ɛemti-k, d lmaḥarim-inek. Ur ineqqeḍ ara lwuḍu. Naɛam. Nesɛa جمع تبرعات لفائدة الجمعية الدينية مسجد فرغوس، قرية إغيل ن طاهر، بلدية خراطة، والله لا يضيع أجر المحسنين. وإنما lmefhum d ayen i d-iqsed Ṛebbi lɛalamin: لامستم النساء أي جامعتم النساء. Winna i yetɣerben ittuci tameṭṭut-is. Walakin ay aytma, ad kum-d-awiɣ leḥya-ya, wacu yettawi? Yettawi أبعد من ذلك. أحدهم ay aytma yusa-yi-d, yenna-k: "A ccix, ay tɛelleḍt lfatiḥa." Mačči muckil. عادة كعادة, nferreḥ mi ara nẓer ccabab-nneɣ akka-yi ay aytma يقدمون على الزواج. Lḥaǧa d lferḥa. Mačči muckil. Asku-yan yusa-d. Yusa-d netta, d isli-nni kan i d-yusan. Yusa-d isli-nni, bab n teqcict, d sin n cchud. Lḥemdulillah ay aytma, nxeddem lfatiḥa akka-yi, neɛlem, nessen d acu d lferḥ. Nessen d acu d lferḥ. Bab weqcic, bab n teqcict, imawlan n weqcic, imawlan n teqcict, lexwal-is, leɛmumt-is, yella-d lferḥ, ad tḥusseḍ annu yella-d lferḥ. Ḥaqiqatan. Walakin wayi yusa-d ad tt-ixdem à huis clos. Ḥetma yella-d kra. D isli-nni kan d sin n cchud. S ttaǧruba-nneɣ akka annect-a neɛlem ay aytma. Nniɣ-as: "A yemma, lɛar ad k-d-iniɣ kan, ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Baba-k, ima lfamilya-inek, familya n teqcict, isetḥa d acu ara yi-d-yini. Isetḥa d acu ara yi-d-yini." Yenna-k: "A ccix, lɛar ad k-seqsiɣ, setḥaɣ." Yenna-k: "Lewwel bɣiɣ ad k-d-iniɣ akka d acu setḥaɣ." Mačči muckil a yemma. Aql-aɣ am aytmaten. Lɛebd ur ittsetḥa ara. Yenna-k: "Deg lḥaqiqa annu tameṭṭut-ayi d tameṭṭut-iw. Briɣ-as. Neḥcameɣ ad k-d-iniɣ briɣ-as, bɣiɣ ad ɛawdeɣ lfatiḥa." Twalaḍ a yemma? Lukan tusiḍ testeqsiḍ-iyi-d deg lewwel, ad k-d-iniɣ annu tameṭṭut-ayi madam ur tfuk ara lɛidda-ines, ur teḥwaǧeḍ ara ad tɛawdeḍ lfatiḥa. Aweqqar tɛawdeḍ lfatiḥa, lɛidda n tmeṭṭut. Mi ara tfak lɛidda-ines, mi ara d-ibru argaz i tmeṭṭut, deg lewwel-nni ad s-yini briɣ-am, ad iḥseb ثلاثة حيضات أو ثلاثة طهر على خلاف بين العلماء. Yeɛni ad nini بالتقريب 3 chur. Ma yella fuken ɛeddan 3 chur-nni ur tt-d-irri ara, dinna izmer ad tt-d-irr, walakin بعقد جديد ومهر جديد, am akken iɛawed iwɣa-tt-id mḍar ujdid. Walakin deg lmerḥala-nni mu tfuk ara lɛidda-ines, ur itteḥwaǧ ara la lfatiḥa la lmehr, mujarrad s uqemmuc, ad s-yini tqelṭeḍ, teqqel-d. Nekk la ma ɛelmeɣ a yemma, nniɣ-as di tenti k-issaweḍ leḥya-inek. Walakin ad kum-d-iniɣ a yetma, أبعد من ذلك. Nettsetḥi, andi i d-iwwi ara ad nsetḥi. Andi i d-iwwi ad nsetḥi, wellah ar nekkes sser a yetma. Wellah ar nekkes sser, nekkes sser. Walakin andi i d-iwwi ur nsetḥi ara, ad nsetḥi. أحدهم ibra i tmeṭṭut-is xilla iberdan. Xilla iberdan. Teqqel am lbalu. Awi-tt, err-itt, ṭegger-itt, err-itt, ṭegger-itt, err-itt. Ibɣa ad iseqsi neɣ isla, lɛilmu lillah. Iggumma ad iseqsi, isetḥa, iceyyeɛ-d ḥedd. Maɛlic. Linsan mi ara d-yili d lḥaǧa yellan xaṣṣa, d agla-s akka, ma yella isetḥa, maɛlic ad d-iceyyeɛ ḥedd. Lmuhim, seqsi. Iceyyeɛ-d ḥedd. Inna-yak lɣar illa yiwen, ibra i tmeṭṭut-is xilla iberdan. Mačči deg yiwen n lmajlis. Lukan deg yiwen n lmajlis iban. Ɣas ukan as-tiniḍ ruḥ, ruḥ atan briɣ-am meyya iberdan. Deg yiwen n lmajlis yuɛtabar ṭalqa waḥida. Walakin wayi ass-a ad ifqeɛ did-s, as-yini ruḥ atan briɣ-am, azekka ad iqleɛ ɣur-s normal. Azekka-yin ad ifqeɛ did-s, briɣ-am, ad iɛawed ad iqleɛ ɣur-s normal. Iǧǧa-d dderya did-s. Amek yettɛic did-s wayi? Yettɛic did-s normal. Nniɣ-as a tɛemmt, anwa wayi atan yettɛic deg leḥram. Yettɛic deg leḥram. Wacu t-iǧǧan? U inna-yak isetḥa ad ɛelmen lɛibad annu atan iberra i tmeṭṭut-is. Neɣ atan iberru i tmeṭṭut-is. Walakin tcuf inebra-inek d acu i d-, tcuf leḥya-inek d acu i k-d-iwwi. Iwwi-yak-d leḥya-inek annu tettɛiceḍ deg leḥram. Tameṭṭut-ayi mačči d lleɛba. A mačči d lleɛba. Ṛebbi icreɛ-d zzwaǧ akken i icreɛ-d inebran. Wayi d ccreɛ Ṛebbi. Fa inna-d Ṛebbi, الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Sɛiḍ lḍerwa, tameṭṭut-ayi ad s-tebruḍ acḥal, wa terreḍ-tt-id sin iberdan. Ad s-tebruḍ yiwen ubrid, tesɛiḍ lḥeqq ad tɛawdeḍ ad terreḍ-tt-id. Walakin ɛeggel balik annu tesɛiḍ yiwen inebran. Ma yella tebriḍ-as sin iberdan, mazal tesɛiḍ lḥeqq ad tɛawdeḍ ad terreḍ-tt-id. Mujarrad ad s-tiniḍ tqelṭeḍ, teqqel-d d tameṭṭut-ik. Ma yella ur tfuk ara lɛidda, bicerṭ. Ma yella tfuk lɛidda, akken i d-nniɣ, بمهر جديد وعقد جديد. Ma yella wis tlata iberdan ibra-yas, teḥṛem fell-as. Teḥṛem fell-as, illa bicerṭ. D acu d ccerṭ i d-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin? Anagar ma yella tuɣa argaz yiṭen, iɛawed ibra-yas-d urgaz-nni, bac ad isemmeḥ, ad iruḥ ad iqleɛ ɣur-s. Mi wayi ibra-yas xilla iberdan, d acu t-iǧǧan? D leḥya-ines. Ccahed umeslay bɣiɣ ad d-iniɣ merra ayetma akka annect-ayi. Annu Imam Mujahid رحمه الله قال: لا يتعلم مستحي ومستكبر. Wacu i d-bedreɣ ayetma, i d-jebdeɣ tamsalt-ayi, li'annu yettkerrir-d fell-as su'al. مسألة المذي ومسألة الاغتسال. Yettkettir-d zi-s umeslay. Fa ur d-iwi ara ayetma, axiǧ ayetma, leḥya-nneɣ, annu ur nettissin ara ddin-nneɣ. فكما قالت أمنا عائشة رضي الله عنها: نعم النساء نساء الأنصار، لم يمنعهن حياؤهن أن يتفقهن في الدين، خاصة aql-aɣ nekni deg lweqt la technologie. Teḥwaǧeḍ ara truḥeḍ ɣer ccix merra ad t-id-teẓreḍ. Idaɛat akken i d-nniɣ llant. Qanawat tilifizyu llant. مواقع التواصل الاجتماعي llant. Tessneḍ ay ḥedd ccix akka, seqsi-t. Ceyyeɛ-as risala. Ddem-d tilifun, laɛi, bla ma tɛelmeḍ merra d menhu. Lḥemdulillah, ayetma, akka annect-a merra, nuqṭa ijabiya n linsan bac ad ikkes akka cwiya, ad irfeɛ lḥaraǧ yellan في هذه المسائل. أسأل الله عز وجل أن يفقهنا في ديننا. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة لنا من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها برحمتك يا أرحم الراحمين. أكتفي بهذا القول، أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم.